ata Lilongwe lachitatu pa 12 Februwale 2026. Chigamulo cha bwalo la Supreme pa Finance Bank of Malawi chenjezo kuti dziko litsegule maso. Monga liwu la nzika zopanda mawu komanso pogwiritsa ntchito yake yowunikira amene boma likuyendera, bungwe la SIDED mokhumudwa likudziwitsa Amalawi amene ndi ovota komanso opereka misonkho kuti ndalama za nkhaninkhani zomwe Supreme Court of Appeal yalamula kuti iperekedwe ku Finance Bank of Malawi yomwe idatsekedwa zononga chuma cha dziko komanso zikhozanso kugwetsa dziko lino. Mlandu kapena asafufuzidwe pa zimene akuchita. Ndikoyenera kukumbutsa aliyense kuti monga amene zimakhalira pa nthambi za president ndi nduna ndi nyumba ya malamulo, nthambi ya mabwalo nayo imayendetsedwa ndi misonkho ya anthu. Choncho maganizo a Amalawi ambiri okonda dziko lawo ndi akuti mlandu omwe unatenga maola awiri okha umene unapangitsa oweruza asanu ndi awiri a Supreme Court kuphatikizapo mkulu wa oweruza a Lezini Nzikamanda kupereka chiweruzo chosakonda dzikochi uyenera kufufuzidwa mozama. Chiweruzochi chikanayenera kuyang'ana njira zina zolangira Reserve Bank of Malawi osati kulanga zika zonse ndi misonkho yolemetsa pofuna kupindulitsa munthu kapena anthu amene banki ya RBM inapeza kuti banki yawo inali ndi zolakwika zambiri. Chifukwa cha zimenezi, SIDED ikulimbikitsa Amalawi kuti athandize mlembi wa mabwalo pofuna kupulumutsa dziko la Malawi kuti lisagwe. Momwemonso ife kuno ku SIDED tikuchenjeza banki ya RBM kuti ngati ivomere kulipira ndalama zimenezi sizingangothandiza kugwetsa dziko kokha, koma zipereka chitsanzo choyipa chomwe chidzapangitse kuti kukhale kovuta kwambiri mtsogolomo kuti RBM ipereke chilango kwa kampani zina zomwe zaphwanya malamulo azachuma. Kuphatikizapo kukakamiza Amalawi kulipira ndalama zimenezi popanda kufunsa abwalo kuti afotokoze za kuchedwa kwa zaka 21 kwa mlanduwu kuli ngati kupereka mphotho chifukwa cha kusagwira ntchito bwino. Mbali inayi izi zikubweretsa poyera vuto lalikulu lomwe oweruza milandu amakhalira zigamulo kwa nthawi yayitali popanda zifukwa zomveka. Choncho bwalo lalikulu la apolisi siliyenera kupindula ndi tulo ta zaka 21 pa mlandu wa FBM. Apanso nkhani ya kulipira FBM yadzutsa mtsutso okhudza zaka zopumira pa ntchito wa oweruza mlandu omwe uli pa zaka 70 pamene antchito ena onse aboma amapuma pa zaka 60. Pofuna chilungamo, SIDED
ikufuna kuti adindo oyenera asanthule nkhaniyi kuti pakhale kufanana. Mosafuna kupyatira mawu, chiweruzo chosakonda dzikochi pa nkhani ya FBM chautsa mtsutso okhudza ngati uku kuli kupitilira kwa zimene President wa dziko lino Arthur Peter Mutharika adazitcha kulanda boma kudzera ku mabwalo, pomwe bwalo la Constitution idakhazikitsa lamulo la 50+1 pa chisankho cha President ngati njira yolepheretsa munthu wina wake kupambana pa chisankho chachibwereza pa Juni 20, 2020. Pano SIDED ikupempha Amalawi kuti asamaope kufunsa ndi kutsutsa zigamulo za makhoti zokayikitsa, ndipo Amalawi akuyenera kumanena pomwe pakuyenera kukozedwa. Pamapeto pa zonsezi tikuyenera kukhala ndi zokambirana pamomwe tingathetsere ziphuphu m'makhoti, zomwe nthawi zambiri zimapangitsa kuti pakhale kukondera anthu olemera komanso andale, kusiya anthu osauka akuvunda ndende zomwe ndi zodzaza. Pofuna kuyambitsa kukozanso zinthu, SIDED ikupempha oweruza milandu onse kuti afotokoze za milandu ndi zigamulo zomwe zachedwa, pomwe mphekesera zikusonyeza kuti oweruza milandu ena ali ndi zigamulo zoposa 300 zomwe sizinaperekedwe. Pomaliza, tikupempha Nyumba ya Malamulo ndi Judicial Service Commission kuti atchule mayina ndi kuchititsa manyazi oweruza milandu amene akukhalira zigamulo za milandu. Ndizomvetsa chisoni kuona kuti nthambi ya mabwalo ku Malawi kuno simalabadira mfundo yakuti chilungamo chochedwa ndi chilungamo chokanidwa. Wa dziko lino ndiyeno ndanena kale kuti boma lilibe munda wake ndi zimene mmapangayo, business zimene mmapangayo, ntchito imene mmagwirayo ndi umene boma limatenga ndalama. Ndiye lero majaji akanena kuti mupereke ndalama za nkhani ndiye kuti zimene apange abomawo angoonjezera misonkho ija, ndiye pano pati kuvutika kale ndi misonkho. 1 2 ndinene pano kuti lamulo lalikulu mdziko muno ndi Constitution. Ndibwereze pamenepo. Malawi muno muli malamulo ambiri koma lamulo lalikulu ndi Constitution. Constitution iyo mupite mukawerenga gawo 12, ndipo ndithokoze mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika mmene amalumbirisa nduna ya zamalonda posachedwa anawakumbusa, anawawerengera Constitution iyo, anawerenganso gawo 12, anawuza kuti ndakusankhani ndakupasani ntchito koma mukawerenge section 12, ndipo anawerengera kuti section 12 imanena kuti mphamvu aini yake ndinu ndine. Pano pasi kumveka zikukoma ife kuti September ujasikale pa 16 akanakhala kuti mphamvu aini yake ndi andalewa bweza achakwera asanachoke ku State House aliyese ni mboni mukuziwa amene amaofunira president achakwera, koma chifukwa tinayima panzere tinapanga chiganizo achakwera anachokako kumene kuja. Ndiye zikuoneka kuti mabwalowa amafuna azipanza. Ndiyeno we understand there's a principle of judicial independence that should not be construed as kuti judicial officers should not be held accountable. Pakabwera chiganizo chodabwisa, chiganizo chosakomera Amalawi tizizuka. Ifa kunena kuti panopa maso athu alunjika kwa mlembi wa mabwalo, registrar of the High Court. Amalawi eni aka kunena kuti panopa athodwa, Amalawi akuvutika kali ndi misonkho, musaonjezere mavuto ena kuti mpereke ndalama kwa anthu ena kungwalemeresa anthu ena. Banki imene tikunenayi inasekanso kuti voluntarily. Banki yomwe iso ku Zambia anayisekanso. So akuluakulu tikulemekeza kuyima pawo kakuma mabwalo, tikulemekeza zigamulo, koma ngati nzika tientizuke. Fasi kuchitika pampanje pano nzonena kuti mabwalowa akusanduka anthu osauka.
munthu akangoba nkhuku siku lomwera kukumanga siku lomwe chigamulo, akangokhala munthu andale akupereka chigamulo kuti asazamangidwenso. Inu munthu asazamangidwenso nangati atapha munthu tizingomuyang'ana. So izi zachitika zokhuza banki zitisegule maso, tiyambe kukambirana moona mtima. Ndinene pano kuti akanakhala maiko ena bwezi majaji amene aja atayatula kale pansi udindo. Ndiye ndikupita kuti akumva a Chief Justice anali momuja mwina, can you set a precedent? You should step down, because Malawians have reached a consensus that that ruling is contrary to the spirit and wording of Section 12 of the Republican Constitution. It is falling short to solely serve and protect public interest. Going forward, ngati Reserve Bank ipitirire kuti ilipire, ngati a registrars athandiza, tiyamba campaign yotolera ma signature kupanga petition ma individual judges amene anali panel manager kuti atule pansi udindo. Komanso ndaninakale kuti ku parliament tindi magawo osiyanasiyana, tikukupemphani kumeneko mugwise ntchito mphamvu zimene tinakupasani zija zakauniuni kunena kuti anthu onse akatangale, anthu onse amene apereka zigamulo zodabwisa amenewo abwere pambalambanda. Ndinene pano kuti kula anthu ena injunction yeniyeni ikutha 4 years asanapange ruling. Pamene mukayang'ana mukafusa amanena kuti injunction ndi relief. Munthu akudwala munthu asanapite ku chipatala kwa mwezi kuti apeze malungo timampasa panado. Koma zimene zikuchitika pa Nyasalande pano nzionena kuti kumutuma munthu akagule panado akumuuza kuti upite ku India. Ku India uja akapeza mankhwala akupanga muzoti zidikira. Koma munthu akudwala akubula nyumba. Ndaninakale kuti majaji ena anatchulidwa pa nkhani zakatangale, koma majaji omwewo lero akupanga ziganizo. Akuluakulu, tiye ndikhale serious ndi dziko lathu. Ndimafuna ndinene kuti lero amene tili akuluakulu fe lero mdziko muno tilimo malo mwa ana athu. Siku lina posterity is going to judge us, and it will judge us harshly. Enafe sitikufuna kuti ana athu azatukwana mitumbira yathu kuti nthawi imene mumapanga chani. So nkhani yabwera apa ndi mwayi waukulu ku dziko kunena kuti tiyambe kukonza zinthu. Palibe chinthu chimene sichikakonzedwe mdziko muno, koma kuti timasankha kumakambirana kumataya nthawi pa zinthu zopanda panchi. Nkhani zenizeni zimene zimatukhuza moyo wathu wa siku ndi siku, nkhani ngati izi sitifuna kukambirana, pena chifukwa cha mantha, pena chifukwa cha dyera chabe. So nthawi ili pano kunena kuti yakwana tikonze Malawi. Malawi timukonza motani? Kumaunika ziganizo zimene zikupangidwa. Sindili ndekha, ndi azinzanga ngakawu chiblankete ndapase abiti 30 seconds, kenako omega 30 seconds kuti kenako tisegule bwaloli inunso aine ake ankhani kuti mutifunse mafunso. Zikomo kwambiri. Zikomo tinapereka petition ku parliament kuti kuziyankhulidwa chichewa. Mukamayenda m'mizi muja mukamapanga nthawi yosaka anthu kuti akuvotereni mumayankhula chichewa, ndiye mukabwera ku parliament mukawina mumayankhula chizungu pamene Amalawi siava. Ndiye ifeyo mu ndondomeko yanu imene iliko pano tikupempha kuti nkhani iyi ilowe kuti Amalawi azikuvani kunjako kuti mukuti chani, chifukwa Amalawiwo akudikira inuyo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikuonetsa kuti mabwalo oweruza milandu mdziko muno akukondera anthu achuma komanso andale. Zimene zikuonetsa kuti pali chinyengo chochuluka kwambiri. Pamene anthu ovutika mdziko muno akuvutika kundende, ndiye timafuna tipemphe ndithu kuti boma lichiteka uniuni kapena kafukufuku. Zikomo kwambiri. Zimakhala zomvetsa chisoni kwambiri ukamaona zinthu zopanda chilungamo zikuchitika. Chimene Amalawi chimatipangitsa zimenezi ndi mantha kusalankhula. Nkhani ngati za ndalamazi, banki ya FBM idaphwanya kale lamulo imene nkhani idagamulidwa kale. Lero
pakubwera chigamulo chonena kuti reserve bank ilipire ndalama zimene zisalizoona komanso tikwanitsa ndalama zakezo ni zochuluka kuti poyerekeza ndi misonkho imene amalawi imatoleredwa. Komanso tikamapita ku makhoti ukaona munthu wina wangoba kankhuku kenikenika akupatsidwa zaka zambirimbiri umakagwira ntchito yakalavulagaga mpomwe anthu andale kapena kuti anthu a ndalama zawo akapita ku ndende 2 hours akubwerako, ikachuluka mwina ni 48 hours akubwerako, mpomwe munthu osauka chifukwa choti alibe mawu. Zimene zimachitika zimanikumbutsa nyimbo imene anayimba Bile Kaunda yoti osauka alibe mawu. Ukamapita ku mpanda ukamadutsa wa galimoto gada amatsegula mpomwe kupireka puntha buye ngati ino oyenda pasi gada akanifunsa nina kuti kodi munapatsana nawo appointment abwanawo dikirani kaye nikafuse. Pokafusa kwa bwana akamuza nina kuti ani kadagona abwerere kaye mumuza abwere mawa mpomwe galimoto akulowa. Nyimbo imene ya Bile Kaunda imanena choncho. Ni zimodzimodzinso chimene zikuchitika mdziko muno ku makhoti. Nga abiri unena kuti tinakasiya petition ku parliament unena kuti kuziyankhulidwa chishewa. Mawa president akubwera ku parliament iyo. Tinchikhulupirira unena kuti nkhani ngati imene ife amalawi tidapempha kuti kuziyankhulidwa chishewa imene igwira ntchito chifukwa mukamayenda m'midzi imati tivotereni munchichewa amene amapereka voti ni munthu wakumudzi osati wa mtawuni. Sitonse amene tidaphunzira, sitonse amene timamva chizungu ayi. Ndiye pempho limene lijalo mopempha a president limene liyambogwira ntchito kuti zimene akukambirana ku parliament kuja tonsefe tiziva dzikoli likhale lokomera wina aliyense osauka ni olemera zomwe kwambiri. Mawu opanda chikamba amenewo kuchokera kwa comrade Nyanyiwe Soko komanso munamva kuyankhula kwa Abiti komanso Omega akusindika kuti mukalowa ndendemu anthu amene akugwira ndende ndi anthu osauka. Koma ikakhala nthawi yovota aliyense akatani akavote. We cannot proceed like this. No. Tisachite mantha pamene pakuna kuti sipalibe chilungamo tizima kuyankhula. Munthu kumayankhula chilungamo usamasamale kuti muli ndi anthu angati mukuyankhula chilungamo, bora muziyankhula chilungamo. Ndikanakonda kuti tizingoyankhula mpaka na siku lonse ifo tikuyankhula nkhani ina imene ena akuona ngati kuti tikulaula. Others will think this is a taboo, but no, this is the direction we should take. It's democracy, power to the people, and Section 12 is very loud and clear. The power to govern, be it political or legal, derives from the people, and those people exercising such powers will do so solely to save and protect public interest. Ndeni funa panopa amene akutimvera kapenanso amene ataonere nthawi ina amene amagwira ntchito mboma, they should pause for a second and you should ask yourself, am I really living up to the bidding and the expectation of Section 12? Because ordinarily the money you get in a form of fuel, that Porsche vehicle you are driving, the allowance you get, the salary you get, they are coming from all of us. The money you are using is our money. That is public money. But the question is, are you really using that money? Are you really using that authority solely to save and protect public interest? Ndibwerezenso kunena kuti aliyense amene akutimvera pano amene anachita mwayi amalandira ndalama kuchokera ku misonkho ya Malawi. Muziwo ndalamazo timasonkha pamodzi. Komanso pamene mwakhalapo tidachita kubwera kuyima panzere kukuvoterani. Ndiye mafuna ndikufunseni kuti galimoto mukuyendera yabwinoyo, mafuta amene mwayika mmenemo, ndalama imene ili mtumba ngati allowance yanuyo, chinyumba chimene mukhalacho, mungathe kuzikunda pa mtima nkuzifunsa kuti kodi ndikugwira ntchito yoteteza kamene kutumikira Malawi kamene mukupanga zoti mugawane ndalama ndi azinzanu. Funso ili silipita kukhoti kokha. Wina aliyense amene ali pa mpando umene amalandira ndalama zochokera ku MRA, zimene ndalama zimene timasonkha, ndalama zimene timangongola, azifunse funso limenelo. Kwa inu anzanga amene timavota komanso timalipira msonkho, ndinakuwuzani kunena kuti dziko limalononga ndinu ndi ine chifukwa timayikira kumbuyo zinthu zopepera, zinthu zopusa.
nthawi yakwana kunena kuti anthu amene tayika pampandowa asamatiopseze, tisamawaope. Fa akanakhala kuti ali ndi mphamvu pa 16 paja akanazika pampandowoka. Napereka chitsanzo chabwino cha Chakwera kuti mmene amakondera kuyenda muja, mmene amakondera president muja, akanakhala kuti ali ndi mphamvu zawo sakanachoka pampando bweza lipo mpaja. Koma inu ndine ndapanga chiganizo tinachosa. Ndiye ndi chani chimene tingatikanike kuti tisakonze dziko lathu. Nthawi yakwana kuti Amalawi tisiye kuziyang'anira pansi, tisiye kuombera m'manja zinthu zosakhalapo. Chinthu chokoma kwambiri tiona kuti ndi mtsogoleri amene nthawi zonse akapasidwa mwayi kuti ayankhule akuneneratu kuti sayikira kumbuyo munthu, akuneneratu kuti anthu amene wasankha ntchito yawo nkutumikira anthu, akuneneratu kuti afuna akonze Malawi. Choncho ntchito yasala inu ndine tiziyang'ana anthu akuyambira nduna kuti kodi awa undunawo akugwirira Malawi kapena kuzipangira okha. Tikadati tibwere ku MP, kodi uyu uphungu akupanga ziyateda musankha tidamuuza kapena akupanga zake. Tikatete tibwere kwa kansala, tibwere kwa PS, ma principal secretary, kodi alembi awo akupanga zimene boma likufuna. Ngati akupanga zake munene timunenezi. Ndinene pano kunena kuti sidedi kusogolo kuyikhala ikubweresa list. Paja mukumbukira APM adanena kuti nduna zizilemba maripoti. Ifenso zibwera maripoti kuti Amalawi akuganiza kuti nduna isi kugwira ntchito bwino. Tiyamba zimenezo. Tizibwesa report kuti PS uyu sakugwira ntchito bwino. Uyu CEO wa kampani ya boma iyi sakugwirira ntchito ya Malawi. Chifukwa kuti akulu ndikuuzeni tikangosekerera maombera m'manja zinthu panda pache, tizunguliranso awanso atibera tibwera pompa pamene na MCP pache. So tioneka ngati kuti ulamuliro wa democracy ndiopanda phindu pamene vuto tilife. Lamulo la democracy ndila phindu limasindika kuti chonse tizipanga poyera. Koma mphamvu ndi zanu, mphamvu ndakali nazobe, anthu aja tangowabwereka mphamvu. Kusonyeza kuti ife tini kuthekera kuti azipanga zimene tikufuna, zimene tinagwirizana. This is not an exclusive program, it is a press briefing. Allow me to open the floor for questions. The floor is open. Okay, dzina langa ndi Promise Tom, kuchokera ku Nkhoma Sinod Radio, ndi mafunso awiri. Funso loyamba ndilonena kuti chigamulo chimene tikukamba panochi chaperekedwa ndi Supreme Court, kusonyeza kuti kulibenso kwina kumene nkhani ingapite mmene zatero muja zatha. Ngati sidedi, mukuona kuti pali china chimene mwina ordinary citizens can do pa chigamulo chimenechi kuti mwina nkupanga reverse decision yachitikali. Ngati sidedi, ndi ma reform anje amene mwina mungapange propose kuti tipewe zimene zachitikazi. Sima kwambiri. Bwalo lalikulu Malawi muno ndi Amalawi eni yake. Umboni ulipo pa section 12 imene manena kuti legal or political authority derives from the people. Ndi Amalawi eni yake pano pa omba nkota kunena kuti ndalama zisaperekedwe ziononga chuma cha ziko. Ndiye ntchito ilipo ndona kuti a registrar mabwalo ndi amene apasidwa ntchito yoti apange kuti ndalama tipereka zingati. Pamenepo apeze njira zina zokuti apereke chilango ku reserve bank osati ndalama za Malawi. All is not lost. Ndinene pano kuti bwalo lalikulu malinga ndi malamulo a dziko lino, lamulo lalikulu ndi constitution. Constitution iyo Amalawi ndi amene ali pamwamba. Zina zonse zibwera pansi. Ndi Amalawi ayankhula kunena kuti chinthu ichi chigwesa dziko ndiye wina sachikakamire. Ma reforms amene tikufuna ifeyo ku judiciary choyambirira ikhale yoyambirira ino kuti tibwerere pa 70 years, aliyese pa 60 years. Pasakale wina azipanga retire kuposera nthambi zina tibwerere pa zaka 60. Chinthu chachiwiri chonena kuti nthambi ku nyumba ya malamulo aziyitana anthu awo amene akukhalira milanduwo. Onse amene amajaji amene atchulidwa munkhani zakatangale ayitane. Onse amene akukhalira ma injunction ayitane. Awali milandu 300 wa ayitane. Aliyese judge asanapange retire azipanga account. Pachaka paja akhale ndi port machine control online. Aliyese judge azikhala apo ndi milandu imene wayipanga tiziona. Marifomu amene tikufuna ife ndi amene.
tikuziwa kuti kuli Judicial Service Commission komanso akhazikitsa Independence Complaints Committee zimene zikhalepo and zimene zizitumikira Amalawi kuti zifika nthawi yonena kuti Independent Complaints Commission ya judiciary izitha kupanga override ziganizo zimene zikususana kwa mtunthu ndi mwachisanzo metanena apa kuti sizikuoneka kuti zapangidwa mokomera Amalawi zikutumikira anthu ena zimene zozo sizikuoneka kuti zipite chitsogolo. Ndimakonda kunena mu Chingerezi kuti the major stakeholder in this equation known as Malawi is the taxpayer and the voter. Because the rest, they survive because we pull together our resources. The rest, they survive because we queue up, we line to vote for them. So, some synthesis here. The problem is, mphamvu zathu timaziyang'anira pansi. Ndiyenda nakaluti nkhani iyi ndi mwayi woti ngati Malawi tizuke tikonze zinthu. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Ndimafuna nditamvetsetsa kuchoka kwa inu kuti nkhani ya ma reforms mufuna itatenga nthawi itali bwanji chifukwa iyiso ndi nthawi imene dziko lino likupanga struggle pa nkhani yokhuzana za chuma zimene zitanthauza kuti kupanga review kuzafunikabe ndondomeko zina zokhuzana ndi za chuma. Funso lachiwiri likukhudzana ndi pempho limene munapereka ku parliament kuti kuziyankhulidwa chichewa zimene Amalawi ambiri ndikhupa zoti atha kukondwera nazo koma funso langa ndiona zoti mukuona zoti sipangalowe chibwana chimene chingamakhalepo kumangoyankhula mwachisawa pambali pa malamulo amene amagwiritsidwa ntchito ku nyumbayi zikomo. Tiyambire nkhani ya chichewa ndinikonze kunena kuti sinanene kuti aziyankhula chichewa tinanena kuti aonjezere ziyankhulo chifukwa chani kuchitipa anthu amene amapanga kampeni samayankhula chichewa pali chiyankhulo imene amayankhulana ndi anthu aja kuti akavotere kunkhatabe kurumpi chimozimozi kumachinga ndi kumangochi panali chiyankhulo chimene anthu amayankhulana kumamva kuti uyu akunena mfundo zogwirika timvotere. Ndiyeno timanena kuti anthu amapita ku nyumba ya malamulo timachita kuwatuma siyonjo ndiye munthu wantuma ndiye kumene wapita kuja akubweresa zimene wantuma zija ayambe kuyankhula Chifaransa monami sese jani. What message can you get ngati mtu wantuma? Nthawi yakwana yonena kuti tizionesa kuti parliament ija ikhale kwa anthu. Ikhala kwa anthu bwanji sakumva ziyankhulo. Malawi muno anthu amene amamva bwinobwino chiyankhulo cha Chingerezi pa Malawi 100 ena aliwonse mwina ndi 95. 5 okha amene amamva bwinobwino kuyankhula. 95 sakumva. Ndifake pena zingachitika zinthu anthu amadabwa kuti zimunakambirana kuti. Ndiye ndikuonze kuti sitinapereke petition kuti aziyankhula chichewa. Tinapereka petition kuti aonjezere ziyankhulo zimene Amalawi timatani timayankhula ndi kumva. Ku Portugal mukapeza kuti using Portuguese. Now why? Tandiuzeni chimene timapindula ife phindu limene timalipeza pomaza kambirana zimene zinazo mu Chingerezi ndi lotani. Sitinena kuti budget timapanga ngongole. Sitili ngongole zoneneka akanakhala kuti kupanga parliament deliberation mu English equals development. Lero sibwezi ndi ngongole ya 32 trillion Malawi kwacha. Lero this government is surviving on borrowing. 60 years yoyankhula chizungu. Akanakhala kuti chizungu ndi chimathandiza chitukuko
sibwezi misinje misewu yathu ili yonje misewu yathu tuyafika pano pabona kuti kumawezapo nsomba otu pansewu ndithu anthu omwe apha nsomba pansewu ndoto M1 komwe timayankhula Chingerezi. Let me take the very final question. Chifachantawi, we don't have all the time on earth. Mukapange zina, kena kutirowa mu one on one. Ndikuona zanjangati? Okay. Mwachidule, tikunena kuti chiganizo chopereka chilango ku Reserve Bank koti tikulanga Malawi. Chowawa njonena kuti chigamulocho chikubwera pamene Amalawi akuvutika ndi misonkho. Ndiye tikavomera kunena kuti Reserve Bank ilipire, Reserve Bank sikhala ndalama ipire kwa Minister of Finance. Ndiye Minister of Finance kuti alipire ndalamazo chimene apange abweresa misonkho. Ndiye pano pati kuvutika kale ndi misonkho. Ndiye tunena kuti tikuapempha a registrar amabwalo kunena kuti ndi amene apasidwa mphamvu zoti awulengese ndalamazo. Malo moti awulengese ndalama apeze njira yabwino amati ma remedies oti apereke ku Reserve Bank